Филип, я любому на Антона показываю, они типа козы на фарме, я отдаю показываю. А потом могу любому на сосаду стала из кревета, а потом дачу сады Филипу ванну. У дневной соби, чем сам я устал, а мне устал добро за себя пори нека. Значит, то ему ночно море, да, то есть ему ночно море, он не утерячен с отца. На нем приема, ако за то, что в коме кафу, ты не даешь, за то, что ну, он стоп je tu, razumiješ? Ako ne osjeća, da. Pažnju mi posjeća, ako ne osjeća, da blame, on je uvijek tu. Znači, njega mogu, mislim, malo možda ružno s moje strane, ali ja bi ga, ja ne bi gledala se da mi ne prija. Da. Obostrano, ali ja ne gledam njega na taj način. I onda ti kažeš, kad čujem komentare, kao su koristiti. Pitaću te za ikove istine, da li ti se sviđa Vane? Pa pitaj, znao, on rekao sam mi se ne sviđa. Pa da mu kažeš, mi možemo samo drugo mi da budemo. Ne mu kažeš na nadalje mi daješ. Kaži, ne, ne. Već je počeo me nervirati. Ko? Zato što? On je za dva sve hoće da radimo. Sve hoće da radimo zajedno. Aj sad da jedemo, pa da kupimo kafu, pa da se vratimo u krevet i to. A baš je sve što je moj krevet pored njega. A nisam imala gdje kad je bilo tako pokupiti. Ja sam da kinu u krevetu. Odvojit ću krevete. A baš je se sada da ne povredim, znaš, pošto je rekao, kaže, ja ti se kunem, ja ću preskočiti ogradu. Preskočit će kukarca. Ti veraš, ti još uvijek veraš u bajke kod nešto priče. Ne, a on kaže, meni sve zasadilo ovdje. Ne, ne verujem ja u njegove priče, ali po postupcima vidim da je stvarno to što priča. Možda je lud, možda je tako. Možda je mislim lud, ono, lud kad se zaljubi to. A jel se zaljubljiva onda sada, pošto ja nisam gledala rijaliti? Mislim da nije, imao je nešto sa manđelom. A ovaj, kako se zove? Sad te počeo nervirati, zašto malo... Muškarci laže, muškarci priče, bajke priče. Muškarci, ja to vidim, ja da ću mogu da provalim ko priča bajke, ako nije, mislim.